balik lagi. Air masih pasang. Pasang pagi airnya. Jadi kita coba nanti sore. Semoga airnya cepat surut. Tapi kita mau coba yang sungai-sungai yang kecil yang tidak terlalu pengaruh air pasang. Size babon tapi cukuplah untuk menghibur hati dulu karena waktu masih cukup ya. Kita coba main dalam dulu kalau suara interval kita coba dulu lah ada timbangan ya bang. Untuk Bro Aeng terus untuk Pawe ditunggu di spot ini sama Abo Heru. Ini spotnya kita survei dulu nih. Ayo besar udah 2 ekor. Nah. Oke lanjut kawan.
menghimbau kepada para masyarakat janganlah buang sampah sembarangan. Ini sampah masyarakat ini. Sama size-nya kurang